Hi, sopite jouse. Jingkah ve ho dinga jingkah pha, nilhah ve ho dinga nilhah pha. Tunin jong kitchen garden kanu toh ka vet kit hon ding ahin, ichan chan phatam, neh thei um tam ti ho ka vet kit hon ding ahi e. Chi a view hi hoi mong mong ahi, ga ve leu chun. Buh kul chi hi yellow color ahung hi teng le kine ji ahi. Lampi. Hon kap masangin chi hi ga ve o. Nal tho hi, nom tho hi. Chi hi ka maitu hon ahin. Chi hi ta vet le. Ta vet phatan, jam pan panin, aga pan nai poi. Chi hi kolbu a kitu gei pen ahin, hichan chan hi aphatan. Neo cha cha bou apha nalai in. Hichan chan bou hi. Dam doh ling. Chi ho chan chan hi. Feet 2, feet 3 ho pha pan pan hi. Laiya kolbu kitu ho hi. Neo cha cha bou hi nalai. Chi hi malcha dong ahin, chi a hi khat ga kisem pan panin, dang ho jong apah pan pan uve. Langa hin khat ga ve kit ahi tin. Laiya hin chi hi khat ga kisem pan pan. Malcha dong ho ga pan pan. Teng le atamjo hi pah pan pan ahi. Tua hin brinjal veu te o. Chi brinjal lei ahin, vetna hile, chi ho hi tep tep hi phatan, chang hi hi tep phatan, khap khat phatan, laiya ho jong hi, laiya hi khut chal tep tep phatan, adang ho jong hi aga apah kisem pan panin, chi ho jong hin vetsah inge. Laiya jong hin aga kisem panin, la ho jong apah in, brinjal hin ale hi akitupi lheh in, chilai ho jong hi aga pan tai. Abana hin malcha dong toh phu tha honin, ya hi, ya kit leu hen, malcha dong hi aphung ahoi thei in, apah ho, laiya ho, chi ho hi apah gam ta in, aga jong kisem pan tai, ahivanga aga hi atam nai pon, lo thei ahi nai poi. Ilang side na hin vet le i khat, khu le lut jing in lettuce um ahi. Lettuce hi kaha neh hon e. Lettuce hi ken kadu in, atama jong malcha toh po kakisuh a kaneh jing ahi. Chi lettuce. Abana hin marui. Chilai hi marui um in. Chi hi marui ahin. Chi hi marui aneopa ahin. Aneopa hi pah nailou. Alenpa hi kineva ahivanga, ahi pah pai jeng ahi. Gat ni kathe hon ahin. Adudu in hung kila thei. Chi hi, chi moroi opposite chan a hin, nai ho hin, vet na hile. Chi. Anjang. Ai anjang pa hi ka gol phei hon in. Khat, ni, thum, li, nga, gup, sagi, anjang phung sagi ka gol phei hon in. Jong chu ka ga seidoh thei hin. Anjang a kon a hin, ta hin, chi. Anjang ahi in, jong anjang ahi in. Hung che phei le. Chi hin mu ding ka tahsan in. Chi. Lou thul ngat pa ti di ha. Na kupi. Bora lou thul. Nai ahi. Chi hoi bora lou thul ahi in. Bora lou thul. Chi hi malcha pom ahi in. Chi hi ahile lou thul. Jung kine pa na. Ka phu hon. Chi ho hi. Pa hi. Chi pi tai. Ansa che. Anu ben du wala kihoi hi. Chi hi. Ana lien tah tah pi ho hi. Chi ho hi. Lou thul ahi. Lai a hi. Ve leu chun. Chi hi. Changkong che hin ai vang a chi pa hi. Changkong che da ko bo do hon lo ham ti le. Aithang lou ke khum jeh a kibot doh la, aithang lou jong hung doh in ti ka ti hon jeh a. Ka bo doh hon lou chang aithang lou ahi. Lai hin, aban a hin i che le thing. Thing ka tu hon in. Thing hi a keh doh hoi nai poi. Chi ho hi khat. Khat, ni, thum, li, nga, gup, sagi, get, ko, 10. One, two, three, four, five, six. Lai a keh doh lou lai. Keh doh lou lai um in. Jat chu thing. A lom a ti de ha ta hi. A bil bil a ka tu hon in. Dei te lang khu. A bon a. Kolbu mama hi kit ni. Chunglang chi kit ni te a. Ahi. Chi hin na mu ding ka tahsan in. Chi pa hi lou. Oh. Chi hi menal phung hi. Chi pa hi. Chi menal phung ahin. Chi hi menal phung ahin. Chi a pa tan. Chi hi a ga. A ga kisem pan pan. Menal phung. Phung ko ka tu hon le. Seh seh hi hing ahi. Ka lou hon a hi, changkong che toh vohpi bil a tam e. Chi hi le, lai lei lang hi ahi kit le. Ga ve leu chun, be lei la hi kit in, chu hi be hin. Be. Ta hi, a pheng a ka tu hon in. Neh phat hi nai sa hi lai hi chi be vang chu. Ipi hile, chi chu ga khongai tin, lang hi i ga vet kit le. Chi hi sunflower. Mu diu ka tahsan in. Chi hi sunflower hi. Chan chan phatam ga veu. Chan chan hi. Chan chan hi phatai. Pa di di ta dingin tahsan. Sunflower le. Sunflower in cho le. Sunflower in le hi akitopi e. Hin ga dom doh kit utin. Nanga hi chi ga hi le. Kolbu lei jong um in. Kolbu lei ngen ahi tan lang hi. Hin la. Lai vel. Lai hi ve leu chun. Be pai. Um kit ni. Lai be pai hin, chilai a hi a jam na di kisem hi. Chi. Chi. Chi hi. Changkha. Lai a pa to. A pa lai a ga kisem. Lai a ga kisem in. Changkha jam na dinga nasatah chi hi kisem ahi e. Changkha hi phung thum ka phut hon in, chi phung khat na ahi tan. Chi hi Changkha phung ni na. Ama hi jamdoh pan hi lai. Hi changkha phung thum na pa chu ahin. Chi hi aga kisem. Khang loi loi hen lang. Len loi loi hen. Anga hi, hi khat. Kolbu. Chi ho hi. Mu ding ka tahsan in. Chi ta hi kisem pan tan. Kolbu jong apah pan tai. Neh thei hi dih dih pan tai. Ti chu ka ga hetsah kit ni hen lang. I ga het diu. Langa hi chi le. Hichi hi cucumber. Changmai. Apah chu um sau sau ahi vanga ga lou. Ga lou gu ham la kihe lou na. Chi lai a ve le chun sunga hi. Apah dimset na um hi. Lai a phung khat um. Chulanga phung khat ka tu hon. Ang hi phung khat ahin. Vang jong chang chu pah thovin. Lai a phung khat um ahi. Langa hi jam na. Chi ho hi tai. Langa hi hung kit le an jo a. Hichi na lang chu hitan. Hichi hi kolbu ka tu masat pen hon ahin. Hichi hi thathum kolbu ahi tin ka nu in. Chipa hi aha ga thei jeh tai. Ni chan phatam khang ve sa du cha. Hichi hi kolbu chu ahi ta. Hichi hi na mu ding ka tahsan in. Ei ga ding leng. Ti sanga sang jo gam ta. Jong, neh phat hi dih dih gam tai. Neh phat hi loi loi le ka ti val hon ahi tai keini. Neh phat la hi mong mong ta lou. Ga vel vet na te, nasatah a khat ve. Chi hi compound sung ahin. Langa hi quarter ho, office ho um e. Ahi round a khat ve hung kap di, 360 degree. This is sweet corn. Chan chu hitai. Kap chai hon tan. Ban kit pa teng ne vang. Alona kibol tan ti. Chi khat ga kilo de ba. Bot ti. Bot no na. Khat ga kibol ni. Alom lom na la ban. No hoi mo. Phut chon le hoi di hi a. Ka tam the va la. Tan ti. Khat ve ga nen ding e. Ga ni tan ti. Guys, lungset tah in like, share, subscribe ei bolpeh teitei uvo. Video ban teng kimu kit taute. See you. Bye bye.